Makudang-kudang bencana nibénin Buléléng daweg rahina Nyepi dibi. Longsor wiadin banjir nibénin makudang-kudang genah ring pedésanan wiadin wewidangan Kota Singaraja. Sabeh deres nibénin wewidangan Kabupatén Buléléng saking rahina Pangrupukan kantos ring rahina Nyepi, ngawinang senderan pekarangan duén Ketut Ada, krama Désa Naga Sepa jebol. Proyek senderan puniki kawiaktianipun wau kapuputan. Senderan kakantenang nénten prasida ngarepin agengnyané pangrauh toya. Silih tunggil krama Gedé Kulit nlatarang parindikan puniki katarka nibénin galah tengah wengi. Ri sedek punika ipun sareng anggota subak sedeng nyelehin kawéntenan toya ring telabah désa. I Nuni Semeng krama ring wewidangan Désa Pemaron taler ngresikang luu sané kabakta daweg banjir ri kalaning Nyepi. Agengnyané toya sabeh ngawinang toyan tukadé kantos meliah ka marginé sané ngawinang macet. Ya, saya lewat kira-kira jam 1 malam, tengah malam tuh. Sambil ronda-ronda lewat ke sini, kelihatan dah kejadiannya seperti ini. Nah, itu sepengetahuan saya, Pak. Itu kemarin sempat hujan deras jam berapa, Pak? Ya, hujan pertama kurang lebih dari jam 12 sampai setengah 1 dulu. Terus? Untuk yang menyusulnya mungkin dari jam 4 kurang 15 menit hujan susulan itu. BPBD Buléléng taler kantun nyelehin makudang-kudang wewidangan sané katibén bencana daweg pamargin Catur Brata Panyepian. Komang.